Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Nelitum Karbi Anglong Live pen non neli kedo abangke, labangke Samsingnar arong Jaipong havar si dolo. Nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum irui pen ephong kethek kere atum jasemet kephir kethak ahin punon, lamarjan ahin punon, lo charli ahin punon, doctor atum pen punon. Kaprek kaprek ilitum akhei angbong kethek ason ason do-an atum aphan sitame ilitum ahem humri dampo, mate ilitum studio along hangpo, alanglitum pen chingki chethan padopo, alanglitum akai alam mo, ithi thini alam sitame ilitum chingki pado. Pini ilitum Karbi Anglong Live pen non neli karjap abangke lake Singnar arong lo, ladak amekar Karlitang Jolem Singnar ahem si dolo, alangli asopo aklengsi Dhorom Singnar, alangli penang an bihek pensi alangli apai along charlidun pen kephir kethak ahin, jasemet pekok vamkok, ilitum Karbi apindeng seleng, poho pen chenglok, jamborong pen chenglok, pekok pen chenglok, vamkok pen chenglok, alangli asim sap mepik an lapen alangliphan ke anuttin ta dak nanghumripo, alangliphan order po, alangli komat me jongsi adam asar pute dak pensi seleng ponpo, mame adam asar pute pekok ponpo, alangli asim sap mepik lapen anam ta jumhek. Lasi alangli kethek ason dopik apotsi nelitum Karbi Anglong Live pen alangli hem an nanghumrilo. Lapen alangli ke kephir kethak atherang kethak pen nangton pen alam ilitum chingki chethan pado, tangte vangnon. Oh. Jo lahai lo. Jo lahai lo, la Singnar sangho kethak. Labangke kopilo puji ho? Oh, lake poho lo. Oh, poho, poho di. Oh, lake poho lo kedi. Langtha amang ta langtha. Professional ateng lo, professional ateng amang langtha. Langmepikpik lapen labangke kopilo ho? Oh, pu vang, pu vang nangli. Ani ta pu langtha, ani ta pu nangpaklangtha. Ani pu nangpaklangtha. Lahai alam nangthan un nangkok ho. Pu nangpaklangtha. Labangke kopilo? Seleng, seleng, jona ba. Seleng, la. Iya, seleng. Ha? Arloso ma pinso atum? Pinso, arloso atum abang. Arloso atum abang di. Chikor ki abang. Arloso, ante labangke lai. Gamusa, gamusa ta langtha, ana lira lon jo. Kelang me, lake vamkok lo kedi? Vamkok lo langtha, jo ana kelang me, vamkok ta amena si kephir kethak lo, lapen ke la pekok langtha, pekok di? Pekok amang langtha, amang langtha. Jo amang lang, kelang me, jo amang. Lapen lake pini lo bu? Pini lo. Pini lo langtha, langtha. Kephir kethak ale pu langtha lapen inut sopinso si lapu-an kachepaduk. Ilitum la-an, ilitum ajutang lo, ilitum apindeng sumpot la-an kachinghon thektik ajoine alangli amena si kephir kethak sitame charli detlo lapen labangke? Seleng apekok. Pekok. Seleng apekok di. Amang langtha. Wow, amang kelang me goram dolo lapen lalo hijab amang ta do di. Jo lake pipli amang. Oh, pipli amang lo di, la pipli amang. Oh, kelang me pipli amang dolo, goram amang dolo. Lapen laso pekok langme, nai langtha, langtha ho. Lake nangmek hin di. Oi, mek hin o. Lake ne hem asor aphan ta chepon vek lake. Langtha jo ho. Ladak ke lake boso lo. Boso, oh. Ke lake thengpi arong. Thengpi arong lo, boso, votek boso dak dolap lo. Dak do. Lapen la amang langtha. Kopi ape abang lake? Kali ape abang, ape ahon abang lo? Lake ahon, eh. Masarai. Masarai di. Anke labangke ji, chepan. Chepan pusi pupu di. Chepan ake-er lo lang ha. Chepan ake-er lo, chepan akeli, kopi abang lake ho? Kelir. Oh, langmepik jo. Oh, lake subai lo di. Surupang lo lap, lata. Jo lang, pu nangpaklang ha, cameraman aphan. Mahang nangpaklang oi jo. Jo lang oi, an kelang me. Jo. Kephir kethak pu pekok si thakvet. Ma jamborong si thakvet pu ja kali. Angton pen. Ilitum ajutang along kenangsot kephir kethak ahin. Jasemet vamkok, poho, seleng, jamborong, choihong thor, choi-ik, choilok. Angton pen. Chururi uni. Lake seleng lo di, Karbi atum seleng. Pinso, oh, choi, choi ma. Oh. Choi, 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 choi. To, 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 neli chingchoi lang. Oh. Amethang si chethak lo lahai ta. Nangli si thak lo di? Nangli. Wow, langmesen lo ma ho? Oh. Neliphan gift puson de amehai aphan. Langmesen lo ma ho, Arnam atum? Langmesen lo ma ho? Oh. Langmesen lo, langmesen lo. Oh, chingchoi me bodi. Anke Labang ke seleng lo ke dei. La seleng langtha, amang langtha, amang langtha, amang pak, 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 ha, amang pak, ha. Lake pinso atum aseleng lo. Pinso atum aseleng. Porpino. Oh. Porpino jo. Pinso atum aseleng lo lake. Pinso ason se seleng lo langtha, amang langtha. Amang pipi lo do. Amang pipi lo do. Pine thengpi arong, abor. Abor. Oh. Lake ingnar jo. Ingnar ado. Wow. Jo. Wow, ingnar ado, ingnar simso. Oh. Te labang ke ho? Lake. Oh, lata choi bo. Choi lo lata. Choi ik lo dei ho. Lata jo langtha. Lo lahai ta. Choi ik amen na lo lake. Choi hongthor. Oh, choi hongthor dei. Kelang me jo lang oyo. Ning sampik lo. Anke la bo pekok ke pekok lo. Pu nangni non nangli. Jo laso color, laso color rong chiungpik lo lo. Penang ani marli atum kachingthang theklong. Lapen laso color ta market along ta chiungpik. Ladak ke amang pipi lo than tha pai. Amang he. La thengpi arong. Ke la mir apu. Acha. Thengpi arong pen mir apu mer ke. Te la amang pi amang lo. Labang ke mir apu det abang lo. Jo. Ilitum la, neli kepaklang amang ke lalo. Ilitum la kethak apuhu si ilitum nam nangji. Neli Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan pachini lethot lo. Ilitum Handloom and Textile Department pen sitame, Council pen sitame, isi hukum alo non alom, penang an circulated lo. Lapen ilitum Karbi Anglong Live pen sitame labangso news aputhak pangdang lo. Ilitum poho, jasemet machine along kethak, Hojai district pen, Nagaon district pen, Sualkuchi pen kevan abang ke ington nangpo lapen jorlongle, jongsi jorlo pulote, hichi kula along longponlo pulote, a license sitame avedetpo pusi, chepatirpi ponlo, mane council pen pangdak ponlo, laso ateng pen nelitum news chepakpaklang ponlo, nelitum a city along sitame non ke pharo isi ason, lason longnamdetlo. Sitame lake lahelo kephir kethak binong, hem kethak binong langtha, amang la belek lapen a color ta latum ape ta belek jo, ahon ta belek. Langtha kopi pilo amang dak nangthan un tha. Lake pine ho, seng jamli thon pen. Jamli thon. Bo, anke hijab. Oh, hijab dolo dei. Hijab dolo. Langtha lahelo ilitum dei. Amang binong binong lo. Lapen laso pekok alam than un tha. Lake seleng pekok lo. Oh. Dhorom lo tha. Oh. To than lo, than lo, apa amang than un tha. Lake mir apu, mir apu saide. Thengpi arong. Oh. Anke bo. Oh. Dolap lo. Dolap. Anke laso amang than un tha. Laso amang than un tha. Lake seleng, seleng. Lata mir apu. Mir apu lo. Mir apu saide lo lake. La seleng than un tha, ne, don ne phu no lap lo. An aperi kethak thek, an asin asap keme, ita vang lap lo jo. Ta ko pulang dei. Lata pinso seleng lo. Monit. Monit lo lake arleng lo. Bo monit. Ingnar along. Pardon. Boram ta dolo. Jo lake monit lo, hijab, hijab pen la, hijab pen lo. Hijab pen. Oh. Anke lake ingnar. Ingnar pen, bo he pardon. Lalo. Anke lake monit lo. Oh. Langtha la an asin asap keme, ning arong me, me jo. Wow. Pinso seleng lo. Pinso seleng lo. Kini kai dam tha da. Kachua. Ada. Oh. Oh, lata so seleng alam than tha. Lata pinso seleng lo dei. Lata pinso seleng lo. Bo mama, mama pinso. Bo det lake. He de po. Seleng ma. Mama, mama bang seleng ke order do tak longlo. Pinso seleng lo lata. Lasi, pinso seleng lo. Lasi neli api dopik an jo bui khuban pin lo. Hala, tadi ha, biar sin seleng paklang ko, jo, seleng. Jo. Ha, biar sin. On, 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 light, flashlight. Do ke klar oke jo. Ha? Klar oke. Oh. Jo, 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 jo. Jo, jo, lata lo. Lata lo. Oh. Lake arloso seleng lo. Oh. Lake arloso, arloso chephang arloso seleng lake jo. Oh. Boso mir apu. Anke la thengpi arong pen bora hijab. Oh. Seleng. Arloso chephang arloso seleng lo. Oh. Ne, on tu. Oh. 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 Jo la-an, pon adung an nangkha cameraman aphan choro lo. La-an aperi kethak thek. Itum munthi dam masuni. La-an pin api kethak thek. Alangli langtha. Lahai ke seleng lo. Seleng lo. Lasi nangli munthi dam mo ilitum jo. Lahai api hedi. Lahai api ilitum kelong, jasemet ke ilitum la Samabay Samiti Self Help Group atum alongsi ilitum longdam. Lata so-arlo atumsi kethakji. To so-arlo atum ke lake to. Hako pen serdihun si nangjapponlo apot. Ani serdihun si nangjapon, arnam pi si nangjapon apot so-arlo atum ke lake ajakong masi pidetlo. Abor si pidetlo. Ilitum pinso atum ke kiphir kethak ahin ke jasemet ilitum ke kethekthe mate kecharlidun kangtungte mate ilitum ke aron kali pu masi ilitum ke Kiphir kethak ahin ke ilitum hako pen nang-otdunde. Sitame non ke ove cheprek chulo, adim adin akai nangprek bomlo, komatsi kethek ma, kopisi kethek ma kachepaklang nangji apor lo. Ilitum athema ilitum mena pindeng sumpot ta ilitum kepangbo si ke-onglo, amang kepangbo pen chenglok. Ilitum hako amang pen kechepangbo pen chenglok, kiphir kethak ahin. Ilitum labangso aron, labangso jutang kirimri pen chenglok. Ilitum hithi burua machine along bang nangkepi aling, bang amang kethak aling, bang nangkachenek aling, bang kali lik kalanglang amang nangketur tap. Karbi amang nangpavir, lahai angton si ilitum ke kenam nanglo, hithi burua si chini chotlo ilitum non ke. Lasi lason athaksi non ove kimi atum, non akehai Thom Singnar alangli laso akejapon alangliphan choro vek nangji, lasi alangli ahem si nanghumrilo, tangte alangli kiphir kethak atherang along an ilitum daming nang. So nang, cameraman nangdun, online dover nang. Nang dun, andung, dun. Oh. Oh, pu nangpaklang tha, pu clear ma? A video clear ma? Clear, clear. Oh, lapu vang tha. Oh, copy cameraman. Jo, alanglitum a-kitchen lo lake. Ongsar atum a-kitchen lo la, Thom Singnar akehai kitchen lo lang tha. Ladak abang ke lapusi achimni abang, mihi pu dampo, lapen ladak si alanglitum athengpi lo. Pi apotsi laso achimni alanglitum sorkar pen scheme pen keron ahut alanglitum endunlo, rimdunlo, chorolo. Athema laso scheme along pulote nangli ethe ver, che, theng hadi isivet pen sitame nangli pupu ana phule ner-i un. Athema ilitum ke, ilitum a kitchen mate ilitum choran aboha mate kitum kedang adim along ke ilitum asoka abang thetang amatsi ilitum theng pho, theng throk lapu thoksi ansi mek pakar siang ke. Akar thipine tanda non ma ke lake, isuvet pen achok si chorolo alanglitum kitchen lo. Pusitame asabura avedet pusitame, apu avedet pusitame alangli Thom Singnar alangli amena si, apai aphan chelonalo, apong aphan cheoralo. Tangte dah, nangpaklang thang. Oh, dah. Nangli hem, nangli hip, nangli. Oh, to, nangli ini damo, hadak ini damo. Dah. Lahai lo lake jo, alanglitum ahon athari jo, kadokave jo, daksi dolaplo. Lake jo, choro re ole jo, kosonsi kethak ma alangliphan nangpaklang tha. Ta. Cameraman, pu pen vang na. Jo. Ke clear ma, cameraman? Oh, clear ma? Lapu pen vang, lapu pen vang. Aman, ta thak na pu, so, so. To, chesu noi na. Bo, choro lo nangliphan. Nang tha. Kosonsi kethak thaklo. Bo, oh. Oh. Jo lang. Music do kok. Oh. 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 Oh, to, lapu adungan vang tha. Singnar Sangho, nangli koson pensi, kopuson pensi nangli lason therang kethak kecharlilo? Nelitum along charlidunbom. Nelitum alongsi charlidunbom. Oh, ante kosonlo, laso komantu aningkan pen lo kecharlidun ke? Ne class 7, ne class 7 along pen charlidun. Charlidun ba he. Kosonlo therang kethak pen, kiphir kethak pen, penang an apekok vamkok chojor cholang pen, nangli kosonlo ale chepalonglo ma? Ale ta dolo. Ale ta dolo di. Ante la hon pini ke nangli mena tong chenam nam le he? Oh, pen ke mena si chenam. Ako pen customer. Pen ke la nelitum along hedi. Oh. Hon nangthon ru ko lasonsi thakdun dolo. Oh, ko-ansi charlilo sir? Oh, che dhorom akehai. Second year. Second year. Konat school college lo kedun? Ko dak pen ke heloving lang, kono bi college kopi pen koson lo kedun? Cycle pensi dam dak. Cycle barak pen vekpon ra po hai? Oh, wow. Ante kopi stream lo ke-en ke? RCM. Mo arnisi kopilo keman nangtum ke? Mena a-brand, aperi a-brand lason khuli nangtum ma? Oh, khuli nangtum. Oh, lasonsi. Ante laso therang ke, komat therang lo? Komat pasi nangpilo ma mena tong chenam? Mena si chenam. Mena si chenam. Ipai si na. Ipai si kenam. Ante akesar komantu ningkan si chevoilo? 2019. Oh, akesar chevoidet pen hem ke penang an katikup lason dolo. Oh, ante bang bang ke pupu pinso atum ke kiphir kethak ahin ke kertang pu. Laso concept nangli kopilo kepuji ke? Kethek an. Pini theklo te theknangpo lalo. Oh, lalo di. Oh. Bang pini chitap re charli avelo na. Pini ko-an ma thek bang chipaklang nangpo na. Lalo chepaklang non, non adin akai. Athema ilitum kiphir kethak ahin, ilitum ke non abang ke emena Karbi amang binong ta ilitum ke chepangbusi ke-onglo. Athema hithi burwa alongsi ilitum namdunpo. Bang machine along thakpo kali, ili kelanglang amang turtap turphru. Aning hang aling si bang ke tevadi. Lason amang si ilitum, lason apiri si ilitum ke bojar along sitame namdun nanglo. Sitame non nangli labang ke paklang abang mepik alamlo. Ilitum Karbi Anglong Live pen sitame nangliphan choro parpiklo. Lapen arnisi along pekok, mane pekok isi kethakji aphan pulote hon ko-anlo nai? Hon he. Hon ni, lason nai. Oh, te ko-anlo khorcha damdam isi pekok along thak? Isi pekok along he. Do, 4, 5, 600 lason nai. Oh, la-an damdam. Te tangte isi puan vang thak cameraman aphan. Isi vet kene la 600, 700 along pekok ko-anlo trying? Pulo la mane keran adim abang ke di, oh, la alien pulote hon non lom ke dorso um. 600 an mati. Te la ili na hon along ko-anlo pekok trying? Ili na hon along abang ke eight lason an klang. Eight piece? Eight piece an klang? Ante ni ko-anlo nai? La ili na hon kethak ke hon randet pen la kadokave ladak. La pini he ho. Hopta rui thom bak lason nai. Irui ke nangpo? Mate irui thom ke nai? La ipak along abang ke irui lason. Oh, la hat atta lo pulote? Sari din, pas din lason. Oh, la-an ke nai di. Oh, ante nana pensi order nanglelelo, non nangko ke? Non nangko abang ke, nahok anta order avelang, la rong berong tha. Rong ajo si jorbom lang. Ante kosonlo rong arat atum nangliphan nangtheklong pen, nangliphan la kiphir kethak ahin thek pu chini pen, kopilo rong arat atum rong asar pen chenglok, riso ejang atum pilo nangliphan nangpupu? Aja. Mesen lo, pulo. Oh. Theklong, kethek apot nangchoro abang ta do. Kopi, laso kecharli aphan kopilo kenangsot, ining ding nang kenangsot. Ilitum sopinso atum ke pu elong vet ingni ret pe klem aret pu ke chepaningding un-e mati. Thurvoi, ingtung dam, ingvoi, ingtung mobile. Non ke nangli Facebook ta do, Instagram ta do, nangli ke YouTube ta do, aja do, nangli dak kosonsi apor chipi un lo? Lalo, dak apor chipi abang ke di, apor chipi nang-o. Lam abang ke. Oh. Mane phone keber apor abang komlo. Oh, komlo di. Ante nangli college pen vangdet te ko-an apor lo kethak thak ke? Ne college pen vang pini po la 2 lason 3 an pon ke vang prang pilo. Oh. Kosonlo ini atum nangcherapdun bo? Cherap. Ante pai ning arong bo? Ning arong bo. Oh, choro parlo alangli kiphir kethak ahin. Jasemet alangli ke pekok chot kali, jamborong chot ta kali, gamusa chot ta kali, alangli ke kiphir kethak ahin. Angton pensi alang seleng poho pen chenglok, vamkok pen chenglok, jamborong pen chenglok, angton pensi alangli kethek. Lasi alangliphan ason son ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame alangliphan ason son ke isi akerap akenangsot, alangliphan recommend ta kipi kenangsot. Alang athe ilitum jutang la kiphir kethak ahin ilitum ajutang binong lo. Ilitum la Karbi amang pen chenglok lahai chepangbo bedetji aphan riso ejang atum alang isi kejapon mesenlo. Lasi alangliphan ason son ilitum recommend kenangsot lapen alangliphan kerap kachetudun kenangsot. Lapen handloom department pen sitame alangliphan hemso kipi pen, labangso hemso along therang kipi pen alangli sitame kaprek riso ejang atum aphan alangli kethanpon. Labangso avarsai sitame pekpon nang. Non mat ke neli sitame Karbi Anglong Live pen alangli hem an nanghumrisi alangli akai lamo iti thini alam sitame chingki chethan padoponlo.